I pača tas šunčimos te avel pe sako phral, pe sako phen, pe kado momento kaj šunen i vorba le Devleski. Aj mangav katar o Del te mekel pesko duh adžes pe kado momento pe tu, muro phral, taj pe muki phen, kaja šunes i vorba le Devleski. Adžes i vorba le Devleski isi phendi po pačamo. Aj adžes kamnemas te dikhas ketane čo trajo, muro phral taj muki phen, sar pačas tu ando Del. Vaj ma phene kaj mange, so phenel kado phral akana pe kado momento, me kaj pačam ando Del de 5, de 10, de 20 bers, aj phenel mange sar pačam ando Del. Adžes, muro phral taj muri phen, naj ava dosta te phenes ke pačam ando Del, te na av lake traji so pačas. Te av lake feri pačas tu, permetis tu ke te traji sar kames. Aj o Svunto Duho le Devlesko či birel te avel aj te phiravel čo trajo. Aj o momento kaj či avel o Svunto Duho te phiravel čo trajo, mušaj te phiraves les tu, muro phral taj muri phen. Aj kodo naj vort angla Del, kodo naj vort angla i jakha le Devleske. Ana kodo mangel o Del, te bisavel pesko duho pe čo trajo, te šaj phiravel tu, ande kaki duma kaj si pharimo, kaj pharilas o trajo devlikano sa le khangerange. Le manuš či maj rudžin pe, le manuš či maj aven kal khangera, o drom le Devlesko pharilo le manušenge. Soste? Ke vongindinas ke k'aven jokhvar duvar ano kurko kaj khangeri, vaj ke pačan pe ando Del vorbasa, ke dostaj, aj getosajlas sa. Adžes, muro phral, muri phen, dikh adžes ane čo trajo. Kaj san le Devlesa pala ki či bers kaj dan tu le Devleske? Pala ki či bers kaj aves kaj khangeri? Dikh adžes kaj lo čo pačamo, sar pačas tu tu. I vorba le Devleski sikavel ano 2 Jakobus, o verso 26-to, sar jekh štato bi duhosko si mulo, kade jekh pačamo bi te trajis les. Ana kodo mangel o Del, muro phral, muri phen, pe čiri sama taj pe muri, te šaj trajil an amaro trajo sar voj kamel, aj te šaj phiravas jekh trajo mek saminke bi phuv svunčome. Jekh trajo kaj plačal le Devles, jekh trajo kaj si vort angla i jakha le Devleske. Aj kodo birisa te keres, muro phral taj muri phen, kana mekes o Svunto Duho te phiravel čo trajo. Kodo kerdjola pe kana trajisa so pačas, aj avla to trajo rudžimasko. Kodo kerla tu te rudžis tu, kodo kerla tu te plačas le Devles. Soste ke o Del mangel kado trajo te avel tut taj man, muro phral taj muri phen. Ana kodo phenel ane peski vorba, te av lake či traji so pačas, ke čavo pačamo si mulo. Adžes mangel o Del te bisavel pesko duho, muro phral taj muri phen, ane čo trajo, te šaj phiravel tu. O trajo le rajosko či lel pe kana avas ando rajo. O trajo le rajosko lel pe pa kadi phuv. O trajo le rajosko lel pe pa kadi phuv, kana trajisa čo pačamo. Ana kodo, muro phral taj muri phen, si kadal čorimata pe kadi phuv. Le rom but anda len le kovjolengo pačamo, či maj rudžin pe, či maj aven kal khangera. Aj phenen but ke lengo rudžimo či maj šunel o Del, o Del naj lenča. Soste ke či trajin so pačan. Aj maj palal keras i dos le Devleske ke či šunel ame, či maj del ame so mangas. Ma adžes, muro phral taj muri phen, kadi 2-3 minuči kadi vorba kaj si phendi, si tuke, muro phral taj muri phen, pe jekh zudimo. Adžes te dikhes ane čo trajo. Te dikhes čo pačamo kaj lo, mek avilan ka Del, mek dan čo trajo, mek boldan tu, mek aves kal khangera, aj phires pel misioni, phires le khangera, muro phral taj muri phen. Dikh adžes ane čo trajo, sar si čo pačamos angla Del. Dikh te si kaj barilan le Devlesa. Dikh te savo kontakti tu le Devlesa adžes. Ana kodo mangel o Del te trajis o pachas, te shaj piravel cho trajo. Te shaj dichol de dural kon beshel ande tute, muro phral taj muri phen. Te shaj dichol de dural ke tu shan ek savo kshe Devleski. Te shaj avel te Devles ano kontakt kana godi. Te avel to trajo rudjimasko, kamimasko, jertimasko. O momento kadal bajura kerdjon sa ane cho trajo, kana trajisas o pachas. Adjes, muro phral taj muri phen, kadale duve trine vorbencha Del kamel ek bari buchi te kerel ane cho trajo. Adjes kadale duve trine vorbencha mangel o Del te shikavel tuke so ane 15, ane 10, ane 20 bersh chi diklan, vaj chachardan. Adjes mangel o Del pe ksama te shaj baros ande leste, aj te avel tu pe kadi phuv ek trajo svinchome, ek trajo devlikano, ek trajo sar mangel o Del. O Del mangel pe kadi sama te bisavel pesko Svinto Duho, aj te piravel cho trajo. Te piravel cho trajo sar voj kamel. Na pirav les tu, muro phral taj muri phen, ke naj vor tangla Del. O momento kaj chi piravela to Svinto Duho, chi te piraves tu cho trajo, aj kodo naj vorta angla Del. O Del mangel te manifestil peski jag ane cho trajo. Kaske te avel to trajo svinchome. Ek trajo devlikano. Ek trajo khangerako, ek trajo rudjimasko. Te shaj dichol o kamimo le Devlesko ande tute, muro phral taj muri phen. Te shaj aves kana godi tu kames angla Del. Chi zal but, muro phral taj muri phen, taj o Del avel pala peski khangeri. Aj trubul te avas garda. Ana kodo pe kadal duj vaj trin vorbi kamav te rudjin man tusa kana. Tu kaj ashunes, tu kaj san ane tite mobila pe kado momento. Ani shpita, ane cho vurdon, chi zhanav, o Del zhanel sa. Handav chi jakha ko chi kaj san. Muro Del kaj san opre ane cho cheri, aj vi amencha ande kado studio. Aj tu zhanes pe kado momento kon ashunel kadi vorba, kaj si cheri, kaj si svinto. Her mangav te manifestis cho svinchomos, muro Del, pe sako dolar.